nggih. Kata-kata. Kata-kata Om Swastiastu tuh. Bukan. Kata-kata Om Santi Santi tuh. Sing ada. Kata-kata apa tuh? Kata-kata. Heeh. Petruk punya ciri khas. Heeh. Bangsat. Di Bali demen, raga demen. Demen. Di Bali sebet, raga sebet. Sebet. Di Bali dibully, raga milu dibully. Milu. Oh, setia kawan. Setia, doi, ada kata. Oh, men zaman Cina di Bangli, dolar pidan, gua mati, udah, saya milu mati. Nih, ke Tanah Lot Festival nih. Ah. Ini ngajak. Ya, Petruk. Cang ajak. Tadi sing iya orang nyemput tadi. Mula saja lah timpal penabuh, orang nyemput ke Bangli. Lecek di mobil cangé bareng. Mana, Pak? Oh. Iya, makasih, Pak Nova. Lah, ngangon baju kakek nah. Oh, baru kena. Iya. Coba, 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 Pak Nova. Bangsat sih, weh. Meresot. Dia mau dadan keluar sini. Dan demen cang ngigel bin. Ura. Bin, Pak. Tadi bungut tuh, ya. Bin, bin. Wah, wah. Nih kan jangan pong, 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 pong. Sirah. Pong, pong, pong. Oyong, oyong. Tuh kan, Pak, pong, pong, pong. Iya. Ngintil bungutnya pakai oyong. Tuh, tuh. Terasa lagi, pong, pong. Ada yang barang bangkung ya, Mas? Barang pun pergi. Oh, dia kewah-kewah nah, dia aluh-aluh. Dia pung, ada baru bas kewah dah, pung. Pung, pung. Dia jangan pung, pung, dia koyong kan, Bang, iyo, kan. Ci demen kenyal, ci. Urut. Urut. Aduh, bodoh, bodoh, bodoh. Kerasa deh, jet. Aja onyang, pengenah pakai jet. Urut. Konan. Nasai komando. Ulang dah. Konan dia jangan gitu, ngoyong. Siap-siap, Gus. Bak, bak. Alamat nih, oh, bak, bak. Bak. Dia kan lagi sebelah. Sudah nah sakit hati jangan kan. Sukses, Bang. Memang tepuk tangan dulu, penambah luar biasa. Wih. Adi sing semangat. Punapi kabar sareng sami, Tanah Lot, becik. Sampun lajeng napi durung? Kira durung, Mas. Ini mah nasi, nasi tawang acara luar biasa UMKM. Bejejer. Parkir kewah kali. Yang sing orang isi hiburan sing pan macelap keto luar biasa ketat nih. Mula harus ketat, gumi jani, gumi Bali serba ketat. Apa bedik dadi uyut. Nyaman tiang bedaja jadi masalah amplop uyut. Harus mesti sing tadi boleh siku. Mesti amplop, harusnya apa? Batis mesti amplop. Harus cocok. Makanya napi makada tiang nak iri ajak jagat Tabanan, apalagi Tanah Lot. Nggih sing nawang. Tabanan gumi sugih, apalagi Tanah Lot. Apa bangunan gumi sugih? Sekan sareng munyiné mesti mara. Gunung ngelah, pasih ngelah. Hebat Tabanan. Karena jumah tiangé Bangli paling lacur, karena napi gumi Bangli paling lacur jumah tiangé, karena pasih sing ngelah. Jadi yang ini, karena Tabanan terkenal karena napi? Karena laut, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaé di Tabanan pasti maju. Karena ngelah laut, pesisir. Tabanan ngelah Tanah Lot. Aduh, Pantai Kuta, Denpasar, Pantai Sanur, Gianyar, Pantai Lebih, Karangasem, Calidasa, Buleleng, Pantai Lovina. Jumah tiangé di Bangli rumah sakit jiwa kan nggak bisa. Apa sing ada makanya saru kada mangkin, kén sekan, kén sing, kada tiang pada poin mangkin Tanah Lot Festival yang keenam, jumah tiangé aing. RSJ Festival ada. Unduh punya mangkin, ané kén buduh, ané kén sing nak saru. Walaupun raga berbeda, walaupun raga nak uling joh, uling poh. Nyén nyaga Bali sesungguhnya, nyén bisa menghargai di mana bumi dipijak, di sana langit terjunjung, itulah orang Bali yang sesungguhnya. Keberangan menawi tiang sareng sami riki sampun ledang nonton Tanah Lot Festival. Selamat. Jadi yang keenam, terus nih sukses, sukses, sukses. Hidup. Jadi kéné cara pang ada jak ngorta Pétruk gamelan. Bro, aduh. Kerasa nih, bro. Bro. Kang Wang mundur kan magaman. Dia menabuh nih, ané gamelan bingung. Tanah Lot Festival, udah megamel nak nyiramin. Wih, tawang nih pasti. Udah dua benar. Menyesuaikan. Penabuh, dua. Dua. Sang lah timpal. Jai lah timpalé. Wih, ini sing nawang. Menyesuaikan. Salju grup. Yén cang pesu. Itu tabuhin. Tabuh apa? Ada mana tuh? Tabuh angklung khusus untuk Tanah Lot Festival. Untuk Tanah Lot Festival. Festival. Ané gamelan nyén tuh. Oh, nyén pesu tuh gamelan. Oh, cang gamelan angklung. Penabuh. Oke. Anak-anak generasi muda, jangan coba-coba memvonis kehidupan seseorang, apalagi dalam Festival Tanah Lot, masyarakat penonton semuanya menanti kehadiran legend. Sing jo mara teka cang angklung gamelan. Pelih. Pelih, bisa boleh, bro. Hah? Baru mana ada briefing di belakang. Pétruk jani uli sekat viral tuh beso angklung. Harusnya jani Pétruk beso. Ini cuma céngcéng, apa? Céngcéng gedé cuma. Waduh, ujung, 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 ujung. Sulaka. Ada kabel kéné, Pak. Ada pembatas bicara. Begitu situ, cor. Nah, kompor, cor. Ini mati. Oke, tuh, masyarakat Tanah Lot masih tetap menunggu kehadiran, apalagi legend Rama Gong, sisan-sisan Rama Gong tampil ketemu kén masyarakat penonton malam hari ini. Ngelek-lek penuh matian ibu nih. Keliru anak sebagai anak muda. Terus orang Rama Gong mesti juga saya tampil sing aja. Oh, Rama Gong. Sing aja kok. Benar. Mana ija ada jani zaman. Jangan sing sebet. Pesta Kesenian Bali 2025. Aduh. Paling-paling PKB anti panas tepuk. Cang berbicara di depan publik apa adanya. Sing kéto. Man. Dono kéto. Kéto kan? Dia kan itu sing ngajak, oh, tapi kan penggemar liu. Penggemar liu. Baru kan baru turun di beban kue, ibu-ibu. Aduh, Kak, foto, Kak. Udah mas parkir, ben, Kak Pedro, udah, ben, kata nalon, Kak. Aduh, makelo sing gepok ngatan nu hidup. Nu hidup, engkén. Ada nu atmané ci mai, berarti. Sing karuan. Kan tugasnya melali kemu sing tepukné tampil, makanya dini tepukné ada banggar, dini. Ya, penting itu tampil, dini tampil, masyarakat masih tetap gandrung ingin menunggu penampilan bagaimanapun kisah-kisah drama gong. Ini penting nih, cang. Salut di masyarakat. Oh ya, salut ada penggemar, ada penabuh, sing ngigel, pergi apa musuh sing ngigel? Hah? Ini sangat hebat-hebat, sangat timpalé. Iya lah, timpalé. Biar aja bedik, tapi konyang ulat pada balik. Apa yang bedik? Timpal cang. Tapi kreasinya luar biasa. Ngigel. Cang akui. Ngigel nih bagaimana? Ngigel. Dia tabuh apa? Tabuh angklung. Ya, tabuh angklung, tabuh apa? Oh, jelas, tabuh bangké. Tabuh bangké. Benar. Dia mau beli calonarang. Saya cang ngigel. Yang ada calonarang misi bangké. Misi. Ada bangké ngigel. Masih menyalahi aturan, apa? Calonarang ada bangké. Masa bangké ini gini? Bener bangké orang ibu nih. Sing kena bangké kreasi baru kan sing tawang. Bangké kreasi. Lah, artinya jadi timpal. Oh, ci lah timpalé. Timpal lu uli pindah, uli tahun 2016. 2016. Ci lah timpal. Lah. Kang kéngkén. Bila cang sing lah timpal. Kéngkén seniman dulu. Cang sebagai seniman, seia sekata jelek melah semua saya rasakan, tidak ada membedakan. Wis. Oh, sing hargai nek timpal jangan. Hargai. Wis timpal, gitu. Wis timpal. Lah, adine monto kene aku tabuh sing ngigel. Ngigel. Timpal. Timpal. Mencari main. Misi berpikir panjang. Nyén sing nawang almarhum Pak Dolar nak melinggih tahun 2016. Dari 2025, 9 tahun belum melinggih. Kemudian hidup. Milu kamu. 2016. Benar. Itu orang mati. Benar. Ya mati nak sing orang kencang. Ya ngorang kencang, udah cang sing nyak bareng mati. Oh, gitu pengide sini. Oh, berarti yang ngorang? Nya mati. Dolar mati, cang bareng. Nyén timpal. Nyén timpal nih. Nyén sing nawang. Oke. Seluruh Bali, bahkan Hindu Nusantara, pokoknya nawang pasangan ideal adalah Dolar dan Petruk. Adi Dolar, adi Petruk. Nah, yang gitu saran saya ini, cang sing masalah. Nggih. Nawegang. Maaf, ring para penonton, malam hari ini ada saran yang punya kawan, Dolar mati, yang ikut mati. Luar biasa. Festival Tanah Lot yang keenamnya luar biasa. Cuma mangkin mantan, Bayu Mangwa. Ring ida dané titiang, penonton sareng sami, polih kecunduk ring déwék titiang. Bén pidan tut festivalé, bén mani atau bén puan, bén kelod, bén petang dina cang berangkat ke Dalem Puri. Oh, nyaman. Udah sih. Berapa itu? Cang sing ide apa? Masa cang sing ide. Beli cang bener pasti nyakitin nyama. Men? Cang berangkat ke Dalem Puri. Hah? Pang luung pejalan cangé. Hah? Barengin cang ke Monas. Lengah, lengah. Jangan, jangan nak mati majakan. Oh. Ngawak. Mati sing ada. Tadi kalau kena main barang kan barang atuan jam mati jam 7 ada gitu. Sing tadi. Sing. Yén cang orang ci. Men Petruk jadi kamu nak konteng level Petruk itu. Timpal cangé. Ini sing nawang. Gangsar Kingsir. Gangsar Kingsir, Dadap Tiur, Dolar, Petruk, mesti Pak Yudana. Pokoknya melinggih. Jangan, jangan. Men. Weh, mati, mati, mati nyén. Ya. Dai. Berdikin ngomong nah. Wis. Matiang timpalé. Cang nu demen masih tetap disegani oleh masyarakat Bali. Dengan banyak ajakan panggalan bangku pelih keliru Anda sebagai anak muda. Tolong pikirkan sebelum Anda berbicara, pikirkan dengan otak dingin. Mohon maaf saya orang tua berbicara, kamu sebagai anak muda. Ya main-main. Mun jangan sing nawang tuh nek kamu keras-keras. Gitu. Men jani awak tumbén kena lelot, apa apresiasi jani ke masyarakat? Ya, boleh lagi. Bang ada wong kenang-kenangan. Baju ni, Bang. Cek, cek, oyong, nih, oyong, oyong. Oyong lagi. Ada, ada. Apa ada, ada, Bang? Oh, ah. Oh, baju. Pilihan. Yang baju apa? Paling baju partai. Baju partai. Men baju apa? Cang sing depan, cang bukan sing anu sing partai. Ané nguren cang. Ini cang produk cang. Oh. Ya, oh, baju Pétruk. Benar. Atur. Atur nggih, sira kayun durus mriki. Engkén nih. Sing adu terlalu jagoan apa? Buka nomor ukurannya pas ya, Peter. Dan L ini. Oyong lu, Pak, oyong. Damai nggih. Oh, si gambaran bangsa ciwi. Tapi niki aman Bu Bang Bapak manifest tanda tangan, bin pakai ke Bang niki. Karena ke sablon aja bukan. Karena niki bukan ragam. Niki misi Pétruk, niki tulisan bangsa ciwi. Yang penting dan belakangnya misi amore ngecindil gitu. Amore ngecindil. Jadi, engkén carané? Ke mriki, Bapak. Nggak bisa karena Oh, nggak bisa. Kita komunikasi Oh, komunikasi. dari panggung, mereka di bawah. Oh, oke. Tapi tetap interaktif. Interaktif. Ya. Bapak, nak Bali? Nggih. Bali. Saking napi, Pak? Tabanan. Pertanyaan mungkin betul yang tidak jawab baru Bang Baju. Ya. Adi, ini belum. Adi kan. Siapa nama lengkapnya Kak Pétruk? Umurnya berapa? 70 bedak. Lebih dari 70. Kuda. Awah. Jadi yo lah rencana. Oke, Bang, Bang. Ya. Ya. Mapan, Hah? Masing sing tengah-tengah. Boleh ini pegang untung ya. Maaf ya. Bukan melempar itu ada. Oh, ini, Bapak. Oh, Bapak, oh, niki mana, Pak? Ya. Oh, Bapak ini, ini ada. Adi dia terus gini, ini ada. Bapak, Bapak. Ada lainnya. Pak Nova. Oh. Iya, makasih Pak Nova. Lah, ngangon baju kakek nah. Oh, baru kena. Iya. Coba, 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 Pak Nova. Bangsat sih, weh. Coba ide, Bang, Bang. Lampunya, Bang, Bang. Coba ide, Bang. Halo, Pak Nova, coba berdiri dulu, Pak Nova. Mau diambil gambarnya. Oh, tidak mau. Oh, iya. Hebat. Sini kena baru lampu. Makasih, Pak Nova. Oke. Ampun tujuh beredar di Bali baju niki. Oke, sudah, sudah baju astungkara gelem. Oke, terus. Hah? Jangan. Sing gelem maksudnya hilang sih. Oh, gitu. Oh. Gelem Bali, gelem Jawa, ya. Lah. Yang gelem Bali sakit, gelem Jawa nak demen. Demen. Demen pemakaian baju seseorang. Walaupun gimana partisipasi saya terhadap Tanah Lot Festival. Tanah Lot Festival. Yang keenam. Iya. Wih, jadi kemajuan luar biasa. Kemajuan. Dari Tanah Lot yang pertama sampai keenam terus berinovasi. Terus. Yang pidan mungkin ada seniman modern. Ya. Yang jadi berkolaborasi dengan seniman modern. Semakin meningkat. Tidak cuma seniman Tabanan. Bangli, Bangli. Bangli. Berkolaborasi. Iya. Oh. Masih tetap kayak juga. Ulang tahun Bangli, ada acara di Bangli, seniman Tabanan ya. Ya, undang. Undang. Iya. Nomor dua. Jadi, Bu Jayani singgasana ini Tabanan luar biasa. Oke, Jo. Benar. Yang alih di karir, jadi berpuncak-puncak kesuksesan jagat Tabanan berkat adanya Tanah Lot Festival yang keenam. Luar biasa. Luar biasa, sebenarnya ini acara sami. Iya. Hebat. Ah, betul. Bu, acara rame-rame gini, cewek nih aja. Pasti sih enak. Masa kalah Pak Nova ngajak cewek? Oke, Jo. Waduh, ini topeng oranye tuh ya. Oh. Iya, iya kan itu. Pak Nova, topeng oranye tuh ya. Pak Nova, saya tak kalah. Ana punya cewek. Biar full, tapi masih punya cewek. Oh, kadang Pak Nova, Pak Nova. Oke, ya. Jo. Ale, ale, ale ya pakainya. Nah, itulah. Kawin, kawin. Oke. Lo. Lo. Ini goyang, lo. Ini anu, bisa malu, tak betul malu, gengget tak malu. Berdiam lu, gue. Gue kena kantong. Jek beragat lagi ngantuk. Hidup banyak apa hidup nih? Swastiastu. Apa? Selamat datang. Dija? Di ini. Di dija? Di gumin cang né. Igisang, nah, igisang, da keras-keras ngigel. Iya. Yén pidan nu gedé, bayu dadi gedung ngigel. Tawang penabuh duang-duang, asam urat, asam lambung, igis-igis. Aku cang stroke bener. Tidak, ci mau perkenal diri, sang. Oh. Adan ci nyén? Blau. Bla, U, K. Bla, belajar, U, untuk, K, kesuksesan, belajarlah untuk meraih kesuksesan. Oke. Oh. Jo. Adan cang, eh? Nyén? Ya, tetaplah seperti dulu. Nyén, nyén, nah. Iluh Madé Rai Guli Antari, Oi. Rojali, Ratu Joda Angelina Jolie, Tapasya Bundela Singarso Sungkludo, Pupuri Handayani, S.Pd., M.Tr. Wayah dari aku. Oh, itu nama lengkapnya tuh. Oh. Nama panggilannya? Rai. Adan panggilan cangé, peteng apa lemah né? Oh, kuda lah adan. Oh, liu, liu cang lah adan. Oh, yén peteng itu lemah, lén. Lén. Yén peteng mau payas jegég, cara jani nyén? Guli Antari. Ih, jegég tuh. Ya, Bang. Peteng. Oh. Yén lemah né nyén? Ajus. Ajus. Adan kaya Ajus ku. Ada léak. Pokoknya di Tabanan ngigel orang léak gitu. Oh, berarti ini membalik, oh, Tabanan léak. Léak. Berarti ini baru mas baju tuh léak. Bang Nopa. Iya, baju. Oh, Bang Nopa. Iya, baju. Kalangan mana? Aduh, léak. Bodoh. Tabanan pasti léak. Eh, itu kira jauh untuk Bang Orin tuh. Eh. Orin. Bang Orin, mitra nih. Apa mitra? Oh, ngawak sih ini. Mitra kerja, temen. Ya, banyak nonton jani. Wih, waduh. Oh. Wih. Mih. Wih, ané baju paling sikaja né, baju putih sikaja né. Oh. Ané baju sikaja né. Né, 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 baju putih né. Oh, iya, malu. Dia sikaja né. Né, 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 aja, aja, né. Bodoh dah. Ané si malu, melero dia empat. Satu, dua, tiga, empat. Ané sikaja baju putih tu. Wih, luar biasa juga tu. Dia baju putih. Sing, né malu, né malu, né malu. Né, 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 baju selam. Putih. Selam tu tidak melengah né. Itu ada baju. Nih, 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 nih. Baju selam. Eh. Oke. Ternyata cinta membutakan mataku nih, Bu. Kan itu orang baju putih. Oh. Pak Nopa baru. Pak. Pak Nopa baru jak pokoknya. Aduh, wayah. Oke. Jak wayah pokoknya. Jani acara anu, acara kan acara anu nih. Anu apa? Tanah Lot Art and Food Festival yang ke-6 2025. Anu, anu. Acara apa, Tanah Lot. Tanah Lot, arat, arat. Bé, arat. Arat Puut. Arat Puut. Festival garis miring 6. Di mana awak kan garis miring. Disebut ya. Tanah Lot Art dan Food Festival yang ke-6 2025 arat. Ya, wih, luar biasa nih. Iya, dadong lerot nih, weh. Dadong, dadong, dadong. Oh, itu. Iya, nang munyi dong. Anu, gladi bersih. Misi gladi lihat. Misi, misi. Acara gedé gitu, misi gladi. Aduh. Wih, dia, aduh. Oh. Penonton rame. Rame. Wih. Oh, nah. Oh, bini dia bawa bensin. Sing ada munyi di duri tu, orin aku, orin sebut tu. Sing. Gladi, gladi. Oh, gladi. Ah. Ih, sentrek ya, ya? Nah, ni. Oh. Ah, Bro, Bro. Ni dah kau nama aja, i. Guli. Guli. Bro. Ijo liak ada ni. Beliak. Ini, ini dari utara ni liak. Makané, kenapa adan cangé misi Guli Antari, ada misi. Rojali, Ratu Joda, Angelina Jolie. Ada misi kenapa? Tapasya Bundela Sing. Hah? Iya, cang peranaan. Peranaan gitu? Peranaan Bali, Jawa, India. Oh, Bali, Jawa, India. Iya. Oh, ada bahasa Bali nih, gitu? Bahasa Bali. Hah? Adan Bali itu Guli Antari. Bali. Bali. Identik dengan Bali. Ya. Rojali. Rojali. Mémén cang di Jawa. Ro jali. Ro jali uli Jember, Bang Encang. Jember itu. Jembrano daun. Jember itu jangan di Jawa Timur, Jember, Jembrano. Uli di Jember, kalau uli di Banyuwangi, oyong di Jembrano gitu maksudnya. Oke. Oh, Jembrano. Menetap di Jembrano. Jembrano. Benar. Makanya nu petean, yén cang bahasa Jawa tuh halo. Masa? Halo. Orin, orin, orin carané. Ingat, ingat. Yén petean, sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kuda, sia, dasa. Hah? Yén bahasa Jawané. Ingat. Siji, loro, telu, gumrek, wariga, wariga tiang, jero manis, sungsang, dumulan, pedaraha. Biasa uku ada nanti pedaraha. Sekarang memang bahasa Jawa tuh engkén. Yén dadong cang nak India. Oh, dadong India. India. Oh, makanya di sini nama-nama India. Rojali Ratu Joda Angelina Jolie. Oh. Iya. India tuh. India. India ada tuh. Makanya yén ngomong India harus bisa, Ci. Udah nih, saya biasakan ya, Gen. Model nih ngomong bahasa India gini ya. Iya, Gen. मुझे नमस्कार है। Hah? Aduh, mau apa? Lihat bacaan ini nih. Nah. मुझे नमस्कार है, yén nak Bali nyakupan lima Om Swastiastu, pasti manggutan. Bali tuh. Bali. Yén nak India pasti kita begitu. मुझे नमस्कार है, क्या हुआ है? तुम baso misi jahe. Oh, gitu model. Ija ada bahasa India tuh jahe maman, begitu. Yén nak bahasa India ajak bahasa Bali hampir patuh, hampir patuh bersamaan. Oh, yén Bali misalnya, nah, jauh. Oh, ya, gitu. Makanya cang tertipu busan. Tertipu kan? Wih, kan ramé nak nanan panak nih. Benar. Ada nanan panak, ada nanan cucu, ada dadong-dadong nih. Benar. Wih, nanan cucu sret. Terus gila-gila kan bohong cucu nih. Hah? Gila, gila, gila. Bain cang. Bain. Wih, dong. Iraga pasti sama-sama dari India nih, yo. Lagi, lagi, lagi. Gila, gila. Terus, John, niki cucu, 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 ah. Adi gila, gila, bohong. Tapi ayahnya kumat gitu. Ayah aku nih kumat. Sing gila-gila kena nak sakit. मुझे नमस्कार है, क्या हुआ, तुम baso misi jahe gitu. Yén banyak nyanyi, nyanyi India ya, India. Oh. Nah, ini Bang Bagas. India, India. Itu dia. मुझे नमस्कार है। Wih, tuh, wah. Ih, baru ya. मुझे ना, oyo, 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 oyo. मुझे नमस्कार है साईं जा। Penyanyi India ini belum mesti angkat. मुझे नमस्कार है साईं जा। Ini gua kemudian. Aduh, bahaya. Oh, ini ada kok angkal mutu loh. Ini. Lah, ngomong ini. Engkén. Ada dulu. Ada terus kena engkén, engkén. Engkén, engkén. Orin cang engkén. Kan pilar sih dia, nu. Viral, kan pilar. Apa? Viral. Oh, kan viral. Viral di anu. Orang apa aja ya? Di anu. Di sosial media. Di FB tuh. Oh, FB. Apa ya, FB tuh? Oh. Orang apa tuh, Ci, Kak? Ci, udah. Orang apa tuh, Kak, Kak? Bé mapeka. Beli. Yang masalah. Bé mabeli. Yang masalah Anda mungkin jangan Anda, masyarakat yang hadir pada malam hari ini sudah tahu masalahnya Petruk tidak bisa tampil. Dia tidak bisa tampil, sengaja kok, Cang. Gara-gara apa lah tuh? Ani paling resmi ya. Kan cang langsung diajak kaknya nih ngomong nih. Sebenarnya masalah ani paling sing cang ninggal kene, kone, gitu, kone. Masalah apa tuh? Dia petakone apa beli? Beli, kan? Adi apa peka? Gini nih. Apa jenis? Yang cang baru peka kamu. Adi. Belum, sedangkan cang apa peka? Kumpi. Betarian guru. Makanya orang yang penting kayak bisa tampil. Wih. Untuk menghibur masyarakat. Oh. Tanah Lot Festival masih tetap menunggu penampilan Elijah. Cang sing bangun, sing bukan sing bangun, sing ajak kok. Sing ajak, oh, karena kenapa bangun sing mesti bangke? Bukan sing mesti bangke, kudu masalah cuma satu kata. Kata-kata apa? nih kata-kata. Kata-kata Om Swastiastu tuh. Bukan. Kata-kata Om Santi Santi tuh. Sing ada. Kata-kata apa tuh? Kata-kata. Heeh. Petruk punya ciri khas. Heeh. Bangsat siwe. Oh. Belih sih itu. Adi, adi kata benar. Adi benar. Benar saja itu. Adi benar. Karena yén iraga pedih ngajak anak, pasti pesu munyi bangsat. Apa artiné bangsat tuh? Apa artiné? Bangsat. Berikan dia sebuah sat, sat apa pentingan dia? Nah, makanya ada bahasa bangsat gitu. Oke. Diberikan sat. Gitu. Oke, itu artinya apa? Bangsat, bangsat gitu. Oh, tapi kan bangsat ciwe, ada orang bangsat itu iwe. Ada iwe tersinggung tuh. Sing ngerti ya. Ini Wayan tersinggung. Anak liu, ada tersinggung, ada sing. Nah. Boleh-boleh saja. Benar. Merasa diri dengan baik, penyajian, yang manipuan, ada dong, ada hiburan kini. Mana tuh? Masyarakat yang tampil berkiprah Tanah Lot, dong ajak ada hiburan Dharma Wacana ada. Engké kira-kira adi gedé lo. Adi gedé. Adi gedé. Ya Dharma Wacana, Bang Cang cuma ngigel ini, Bro. Gitu. Ya, ini. Yang penting kan naik ke benih jani lagu gak tampil, lo tampil bencai, tapi gimana? Kekurangan kelebihan, tolong pada masyarakat kita maklumi. Rasa memiliki Anda dengan seniman. Nice. Seniman. Ya. Oh, maksudnya kan? Seni man. Aduh. Man. Oh. Seniman, seniman. Man apa? Iya, man, man apa aja benarnya, man nasi, man cuan. Di samping itu, mana kelebihan kena, penting itu. Nah, itu. Dalam rangka festival, apalagi Tanah Lot yang keenam. Ya. Man magenep, masyarakat dapat hiburan dari sebagai seniman. Iya. Bagaimanapun Anda memiliki seniman. Tampilkan kebiasaan Anda untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Wah, oh, luar biasa tuh. Jayaning Singgasana. Jayaning Singgasana, cang gending ya nih. Coba. Wah, gendingan, gendingan pokoknya masalah belincang nih. Ini dong. I Komang. Oh, Komang. Komang ada. Komang. Komang, Komang ada. Oh, ada beli nih. Kira-kira Komang dia yang kepikiran. Beli Komang sayang, teruslah beli berjuang. Tiang mendoakan agar beli tidak punya hutang. Tiang sing butuh. Adi butuh. Adi sing butuh. Dia pengadu nih. Masih dari mana? Adi ngoyong, adi. Orang pengadu dong. Oh, wajah lu nih membutuh. Lanjutan, oke. Adi sing mesti butuh. Nih, bejorok. Kali ini bang ngomong, nih sing bangun. Ngigel di PKB. Cang nu sing PKB, PKB-an. Oke, dong. Karo cang makatan ituan PKB. Oke, itu yang penting kenyataannya sekarang. Kenyataan. Hah? Tiang butuh bukti. Tiang tidak butuh janji-janji. Ya. Ulang, butuh bukti, ulang janji. Dong, orang butuh nih. Nah, ya, ulang, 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 Bang. Ada kalimatnya. Ih, nah, harus membutuhkan. Ya, ya, membutuhkan, butuh kan, ya, butuh. Butuh kan. Apa? Bahaya tuh orang ya, butuh. Memang satu kalimat boleh, tapi kalimat itu ada temannya. Ya, membutuhkan. Membutuhkan. Sing janji kan, tapi bukti. Bangsat, Bang, ini nih lagunya pang utuh konya. Dia potong di butuh nih tuh. Nih. Beli Komang sayang, teruslah beli berjuang. Tiang mendoakan agar beli tidak punya hutang. Tiang butuh bukti, tidak perlu janji-janji. Tiang butuh bukti, tidak butuh janji-janji. Janji butuh, butuh janji. Janji butuh, butuh janji. Padahal kan lagu udah banyak itu, kalimatnya butuh janji, janji butuh, kebutuhannya apa? Ya, kebutuh. Pada cewek gendingin nih, bedik. Pada cewek. Tembok batako. Tembok batako satu biji 2000. Udah, tuh. Udah. Tembok batako. Tembok batako satu biji 2000. Artinya, Kak, jelasin, jelasin. Hah? Cang nak jegég, cang sedang semampai. Betul, cang. Artin, artin. Luh jegég. Heeh. Artiné, heeh, sing linguang gendingan cangé. Heeh. Tembok batako. Tembok batako. Tembok batako satu biji 2000. Lanjut. Artiné? Tembok batako. Tembok batako satu biji 2000. Udah. Bahasa aluh dong gending, Kak. Hah? Bahasa aluh gending. Apa? Ayo, ayo, ayo. Mana artinya apa? Iya. Yang mula kéweh apa artinya? Apa artinya? Hah? Apa benar dia? Iya. Nah, satu batako harganya 2000. Baru bos muda. Simpel tuh. Bos muda. Bos muda. Kasar tali ini batako. Ah, itu kan karena semennya murah. Gini, Kak. Gini, lo. Eh, lo, gini. Ada lo. Lauk. Nah, do mau lo, gini kan lo. Ada lo. Lauk gitu ini, leh, asalnya mau gini lo. Begini. Ulang, ulang, ulang. Gini lo. Ah, gini, gini, Kak Bro. Ah. Gini lo. Ulang ngomong. Ini cewek mana, emosi kan. Oh, gitu. Apa, Kak? Gini, Kak Bro. Oh. Ah, ulang ngomong lah. Kéngkén pecah ngomong. Menang penjelasan. Gini, gini. Kak. Bro. Bro, mesti Kak Bro. Gini, Bro. Nah, udah lepas. Jani ajak mau belanja. Iya. Ni dangin cang lah nyamo. Bener. Orangnya warung. Warung? Maksudnya? Kéngkén tuh. Ini mau belanja gitu. Ini ngopi dangin, eh? Ya, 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 gitu. Ada orangnya warung gitu. Ada setan itu. Hah? Apa kéngkén yo? Ini lah toko ini. Lah toko. Oh, orangnya warung. Warung? Orang. Apa tuh? Apa orang warung? Apa tuh? Nah, itu di sini tulisan warung orangnya gitu. Apa? Ah, orang. Itu orang ini. Ini mara lengah nih, muni maju kabar ini lemah nih, lengah. Iki. Orang sewarung gitu, orang warung. Bukan. Ay, orang warung. Bumi ini cacing yang nodang nih. Yuk, muni liun UMKM nih, muni liun ini. Oh, gitu. Nyidang sing nyamanan suka besik nih. Bener. Ada mekas lagu kan di mau jadi ke festival nalot. Hah? Belali-belali malu. Hah, belali malu. Ah, di telon ada panggung budaya. Hiburan. Di Pedangin ada panggulan Snake Legend. Ada. Seduk, bahasa Jaya seduk. Dia makan tu. Dia laku. Hah? Dia makan makanan ada di dalam, ada tawang ngelok. Eh? Ada tanah yang makan pamakeluan cang hidup. Lu layah masa? Pas main boleh bangli. Kena sing layah bacanya. Jadi kéngkén carané. Ini kabaran sing tawang cang uli Bangli tawang UMKM magenep ya begitu beli baju baru nih apa nih? Ganti nih. Kowék masih. Nah, cang beli ya nih. Ini biar. Aduh. Dia makanya sama dia. Itu aja cang, macam keluar hidup. Ayo, kita ke festival Nalot. Ya dong. Wes sama Nalot mencelep ke Pasih, ha. Oh. Ke Betul di Pasih, cang, utungan itu. Oh, banyak baik dia kena rumah, ya. Sing baik dia langsung, langsung lah ada di rong telu, Ji. Oke, nah, oke, sing masalah. Nah, ya, oke.